bana iwe twakoroka ria tari ng'aki nori nyori ang'ori tari au gechemba no chinse echinsa tano ero chisasta ono oro muchakano obu gochandika ora chandika enche na chandika bone ngakine yao obu yangense yaro ogo chandika wacha gwatikiro nero chandika na vitu inaweza badilika ukasumbuka zaidi bono ngo kwaeresa ng'a nora yaitera naende bono mobisere nte tukuhakikishia 100% mobisa tari gocha ta kuiranira pi ise erio beri nyakinda moyo mobisa tari kuiranira na kibono kwantebi ko kwaeresa ng'a mobisa tinko mwala nonya ne dakita nonya ne yama ga kuiranira asengenje mete kwanso borebo kunindire gwachitega ogatuora sana nende asengenje mangana igwatuorete kanondigi bono gocha kwagura ani gocha kwagura ogwa kontimbu egetiguru iwa egetiguru gocha gusamara baigo kogonzabo musama ogocha konyogerana ncheke munte lion nganga musajone intarengo bono ntete nkotichie lesson nalia bakungu bakubikeina basome korwaso ke muntu na kibono kwantebi otiche nzana kango chenchioro biranja ke muntu nyasa ino maroki ana kerencha shetani keyekan toteba aki anda ina tinkorra mopsa igo 2 minutes nganja korki ngo sasime usango korreki ando wasta wako mono sana bukangu kuirole ngorake unde dusi aye ke muntu in fact ai no maroki aya no ri kwanta ko sambu no ne kenyore kenga nyasa no bwato mulero to ko juko ko kuna babanga na bote kunya koira onta ina ngo sasime anya sa mobisa no yogo muga kone mobisa eringe gwantanga ne tekere gwantanga ndaza ntibini ngano yogo ogotanga no mochi temani setinga omonto ino yogo nche na chiriga kunande iga na chiri na maya baby yangu e weekend Sunday nikabwate e bash mungu e bashi maya amaina inkari mwali kaniri moja sanga pia ko usewa no mosita sanga pia ko bash mara go baiga nje marago nariego bambo maita arna bego shika kodi no moe lakini e bash kage twistata na tuanchire tochi ayo bono ngyo twarete chitanguta ya yo mate tata no mutingi bono mutache tirende musani kirende mbwa chibindo kamne ni moche gage tobe tikara moche baba oye betenga tata ni ebimbo sangira ko mitali mona ende biye ako ko itali mora kinyo maite imbo bo bora ikena naiki moi kurita kwa ni tena kuwaka na ko ikobwa tichi tiga kwa mu Kristo mono lende kere bie bashi nabona ari gocha lakini ndina ino gocha tata akiri muto mutindi lazima umuire bunari bono buna mwata ire iga muri gocha mbasani kirende baraji ya abasani mbaro very sure atari bitweka babiro gwata mbaro ino abasani into best friends lakini kuna wale kona ngi uko kane sijakata nyabokere buanchire ngocha nyaboko ni yeye na mimi ni mimi nao na consider babangu hizi kibono kuna ku consider na wantoga ndali mwegera ntoira ndi hata hiyo ndage tikuchua tuchibaba ndage tukere inaweza kuja lakini tata wanja sawa ni ndio kama evereri akikubali akinipea na okay takwambia boya ni kwa beiro mokongo ichiko baba rasima tuwati ko santora na baba materi ichiko bato bwati to kwa rona nyanja manjenge ntunda gokonye babu noko kutebia mumure ye uchi noro so kire taragenda geka ndege ntokende nere buya ne taragenda geka lende nabora kero kende kura kandi kumubwati ni mwikere bone nabora mwikere lakini ko utamwikere ti naboko liyenjera umwanyo time nera araira ni ankoro ya ense arengererie umanye gukwanirana munyore chief inaro kenga njenda gotebia ko abu no ndanyare ko gotebia bona yetema nabaga niria maira ki naroteri mungu na mubi muna nakagirete no muntu umwe muragende nera riga amangana bibiya
na nje ndore buya na mama arore buya kiturenga igana intwa anywe n'abantu ikinyoro batebe yaye mwana uyo nyare basa chiete go china sabi nyuma ntaragenda abasani n'abantu barabuya nandi n'intunto baganitikira omonto naganitia abasani lakini abasani bari uko bana barabo kuraba ringoria romosani ningo oko banere yakogera abasani aba nabo omweri bweri tuko nabo bakwagacha nande nabo bakogutabura nabo bakogusaripi kwasanginga nywa naso tabwate rigoso kwabeke rigoso eri abai nara yokuigo nabwa togocha sore korabuya igereri buya na koganiria maya kora iguna na bokora ririgiya uraro ngandi gokonya ikorere gas nakibona ngokora nakingoko hongo yore kunkongaina mangano kungaina mangano batonchomba nje ningo anjite nje bono nakingokora bono abarate mante itaraenda tambi tiamo bwa Itu bagi tu aja teh karena ada kau yang kau yang gitu. Mana ada yang akibat itu at least ada orang bius. Wah, mana itu mah itu kero musaro lazima umete noro chenai. Tai lazima na ko show kirege. Ya, like keraro, kari aku mau buat. Kau ente amanya yang kio. Jadi mau buat itu boy. ono pretend Kira nama scanning gue nana. Eskurasma. Skoe kere isata iyo na liya wata freedom. Taro chuko ni. pretend boni ngali gakata kagocha Aje mutagati. ara irense gochinje ndakwana Ani mute tengo kita biane kira sebon. No, No buyan taji sale. Ogwe pretend kita na mute kera kera bina kiumaite Njema ete kuno mwana umuya. iya Kinate abantu mubali ngira nimetu yago sarili no ni baba nchiro mwana umuya sarili ni asoma gani okerabi Tuna kusari na waki. ekiningi Ano tito tara turwa ati no mo eveni ondani. kotwara tiringa ngosho Tulu wacha kuterera nyumba no chosoke baba. iye gutereti Gango ta inje mnante kan muntu akwande kanisa. Nando mayo no gonte tukali muntu. Ke muntu mali ogotumika korigeria bagakaba abantu. Nario baki Ke muntu. Te nande ngote iga. Musacha tari koriki ku by force nchire yuka okoria abasacha. Nande yasa karato tongete na tongete kiru muntu mugako nande kiru muntu chinga kichi anchiro. Kwari kuganya chinga kichi yago onyora umugako. Tabona ke mtonga kuira bagaka babande tu tiare tu kolera. Ke muntu. matanga ngechore nkioro chumukungu yo kuruma wacha kugaminteke maambi oka omoro yona yo karomoro ogwete kayoro choko igwera ndongo komonyere ne stronga mobisa no yone kusini kusitari kwego can I speak in English Mobisa is mine and mine alone abu kwambwatire nende gento kende kwanginyo iri kwase gento kende Mobisa igantebeti igasiganire tu aenesiga ayo siganire guchumuchorie tagwanje tembabo mwabo omakorete kyomonyomerete igo bana tiago toiregeka yani timetingo chorwata yara matera bana asiyependa na wachana naye mami kwanya kuigwa wona nkore ngaki anganchete muanchete anaye kupenda pendana na kwanya kuigwa to basa ko toire ngoli gakitu gusuri bugima Buya mon. Na igura no mai ta hotera. otelia monene E sauti yo bwate na ngia nande nyemente inyigo. Nande chinga chike okonyoro yo gwanchite. Lakini aso yo ta gwanchiti. Tia kumobetereria gwanchi. oyo tanganchete ngomene ti ngoyoro nganchete na chache asa bano bisa Mobisa nganchete oyo ndakara che tokonyara mapenzi ya Mobisa a reduce ri se tokuratika Mobisa ndo yeirekeru nakibono ke mundu ndio maana Nyabeta
Nyabeta Ngenda mwemudonya Nyabeta Ndomagetu wachani Nyabeta Bako moyo Nyabeta Aye nyabeta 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 mwana moya Nyabeta mwana moitonga Nyabeta masikano tena mangana Nyabeta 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 kurikira bono ayebuna umwagaji kwa manyiri eduka okugenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka senyasi bune babu egikoni living room nabo igo